Au cœur de l'Afrique de l'Ouest, niché entre les montagnes du Fouta Djallon, dont les sommets se drapaient chaque matin de brumes opalines, s'étendait le village de Ntari. Les rivières, serpentant entre les rizières, scintillaient comme des fils d'argent tissés par les dieux. Ici, les tambours parlaient au crépuscule. Les enfants couraient pieds nus sur la terre rouge, et sous l'ombre bienveillante des baobabs aux troncs larges comme 3 hommes, les anciens transmettaient la mémoire du monde. Dans une case aux murs d'argile lissés par les mains de sa grand-mère, vivait Kwame, 13 ans, aux yeux noirs pétillants de questions. Orphelin à l'âge de 5 ans, il avait grandi sous le regard doux mais ferme d'Ama, dont les mains ridées savaient aussi bien tresser les paniers que préparer les remèdes des ancêtres. Chaque soir, elle lui montrait comment lire les étoiles. « Regarde, Kwame, la constellation du lézard annonce la pluie. La nature ne ment jamais à celui qui sait écouter. » Mais Kwame brûlait d'une curiosité insatiable. Pourquoi le vent changeait-il de direction au sommet de la colline des esprits? Pourquoi certaines pierres de la rivière chantaient-elles quand l'eau les frôlait? Un matin, alors que le soleil teintait l'horizon de pourpre, Kwame descendit vers la rivière Kambé avec sa calebasse vide. La rosée perlait sur les herbes hautes, des oiseaux-mouches butinaient les fleurs de flamboyants. Soudain, un éclat bleuté attira son regard entre les racines d'un fromager penché sur l'eau. Il s'agenouilla, écarta les feuilles mortes et découvrit une pierre ovale, lisse comme du verre, parcourue de veines dorées formant des symboles en spirale. Le signe du serpent cosmique qu'Ama lui avait montré sur les peintures rupestres du canyon sacré. Dès qu'il la toucha, une chaleur monta le long de son bras. Le monde sembla retenir son souffle. L'eau de la rivière se mit à tournoyer en cercle concentrique, formant une corolle parfaite autour de ses pieds. Les feuilles des arbres frémirent sans vent. Et la pierre ne tomba pas quand il ouvrit la main. Elle flotta à hauteur de son cœur, pulsant comme un deuxième battement. Une voix, douce comme le murmure des racines profondes, résonna en lui. Celui qui respecte les éléments peut marcher à leur côté. Les jours suivants, Kwame s'entr'éva en secret dans la clairière des murmures, loin des regards. Il apprit que chaque élément exigeait une approche différente. Pour la terre, il dut d'abord s'asseoir des heures durant, les paumes posées sur le sol, jusqu'à sentir les racines des arbres palper ses pensées. Un soir, alors qu'un scorpion venimeux menaçait son chien, Nkosi, il frappa le sol d'un geste sec. La terre s'ouvrit sous l'arachnide et se referma doucement, épargnant l'animal sans faire couler de sang. Pour l'eau, il passa des nuits entières à observer le rythme des vagues sur les rives du lac voisin. Un matin, il réussit à faire danser une goutte entre ses doigts, puis à guider un filet d'eau de sa calebasse jusqu'aux bouches assoiffées d'un vieil homme du village, sans renverser une seule goutte. Pour le feu, il faillit brûler sa case lors de sa première tentative. Ama le gronda sévèrement. « Le feu n'est pas un esclave, c'est un danseur fougueux. Tu dois lui offrir un rythme, pas une chaîne. » Kwame comprit. Il apprit à faire naître une flamme dans le creux de sa main, à la nourrir d'une respiration lente, puis à l'éteindre en soufflant une mélodie ancienne. Pour le vent, il monta jusqu'au sommet de la colline des Aigles, où les rafales pouvaient renverser un adulte. Là, au lieu de résister, il dansa avec elle, bras ouverts. Un jour, il capta une bourrasque et la modela en un souffle doux qui porta les graines de mil d'un champ à l'autre, aidant les paysans à semer plus vite. Ama observait tout en silence. Un soir, elle lui tendit un collier de graines sacrées. « Le pouvoir n'est ni bon ni mauvais, mon enfant. C'est comme ce collier. Il peut orner ou étrangler. Ton cœur choisira. » 3 lunes plus tard, le désastre frappa. Ce fut d'abord un silence anormal. Les oiseaux cessèrent de chanter. Puis le ciel, pourtant bleu à midi, devint noir comme la nuit des origines. Des nuages en forme de serpents géants s'enroulaient autour des montagnes. La tempête ne ressemblait à aucune autre. La pluie tombait en aiguilles glacées, le vent ourlait avec des voix humaines, et des éclairs verts, couleur de la malédiction, frappaient les champs, carbonisant les cortèges. Les villageois se réfugièrent dans les cases, mais les toits de paille s'envolaient comme des feuilles mortes. Un éclair frappa le grand baobab du conseil. L'arbre ancestral, témoin de 10 générations, s'embrasa. « Zarok !» cria un ancien, le visage blême. « Le sorcier banni, il a pactisé avec les esprits de la discorde. » Kwame sentit la pierre brûler contre sa poitrine. Il vit Nkosi trembler sous une case. Il vit les enfants pleurer dans les bras de leur mère. Il vit le feu dévorer le baobab des ancêtres. Son cœur tambourina, mais il se souvint. Écouter, pas dominer. Il courut au centre du village, au pied du baobab enflammé. Premier geste, la terre.
Il frappa le sol du pied gauche, la terre gronda, puis s'éleva en muraille vivante autour des cases. Pas un mur rigide, mais une vague de boue et de racines qui s'enroula comme un serpent protecteur, absorbant la force des vents sans s'effondrer. Deuxième geste, l'eau. Tendant les bras vers le ciel déchaîné, il ne chercha pas à arrêter la pluie, mais à la guider. Les gouttes se mirent à tournoyer en spirale ascendante, formant un dôme fluide au-dessus du village, une bulle transparente où l'eau dansait en cercle parfait, épargnant les toits tout en abreuvant les champs assoiffés. Troisième geste, le feu. Le baobab continuait de brûler. Kwame s'avança vers les flammes vertes de Zarok. Au lieu de les combattre, il s'agenouilla et posa les mains sur le tronc calciné. Il chanta la complainte des cendres, une mélodie que lui avait apprise Ama. Les flammes vertes vacillèrent, puis se transformèrent en flammes dorées, douces et chaudes. Le feu cessa de dévorer, il se mit à lécher tendrement l'écorce, comme pour purifier sans détruire. Les bruses moururent en formant sur le tronc les symboles de la pierre, signe que l'équilibre était restauré. Quatrième geste, le vent. Kwame leva les bras vers les tourbillons tournoyants, mais au lieu de les repousser, il imita leur mouvement, tournant sur lui-même dans une danse lente. Le vent répondit, les nuages noirs se mirent à tournoyer avec lui, puis à s'étirer, à s'éclaircir, jusqu'à former un gigantesque œil bleu au centre du ciel. L'œil du dieu Niamé, disaient les anciens, signe de bénédiction. Au sommet de la montagne aux rochers crochus, Zarok vit son ouragan se transformer en danse sacrée. Il vit le garçon unir les éléments non par la force, mais par l'harmonie. Son naguère se brisa comme une brindille sèche. Avec un cri de frustration qui roula jusqu'au village, il disparut dans les brumes éternelles du massif. Le silence revint, fragile d'abord, puis profond. Le soleil perça les cloisons, irisant la bulle d'eau qui se dissipa en une pluie de diamants. Les villageois sortirent timidement. Ils virent Kwame, épuisé mais debout, les mains encore fumantes de l'étreinte du feu. Ils ne l'acclamèrent pas comme un guerrier, ils s'agenouillèrent comme devant un baobab sacré. Les anciens le nommèrent Nsaman Fo Nsaman, gardien des esprits de la terre. Ama, les larmes aux yeux, lui posa sur les épaules le pagne tissé des premiers gardiens, orné de perles bleues pour l'eau, rouges pour le feu, vertes pour la terre et blanches pour le vent. Mais Kwame savait la vérité. Il n'avait pas vaincu la tempête, il l'avait comprise. Il avait senti la colère de Zarok dans le vent, la peur du village dans la pluie, la sagesse des ancêtres dans le feu du baobab, et il avait tissé ses émotions en une nouvelle mélodie. Depuis ce jour, lorsque le vent souffle doucement sur les montagnes de Ntari, les enfants lèvent les yeux et sourient, car parfois, dans le frémissement des feuilles de palmier, on entend distinctement 4 notes qui dansent ensemble, l'eau qui chuchote, la terre qui respire, le feu qui chante et le vent qui rit. Et ceux qui savent écouter y reconnaissent le nom du garçon qui apprit que le plus grand pouvoir n'est pas de commander la nature, mais de danser avec elle.